Deket masih dini no. Jojoh uli Negara ngaba helm, sepeda bakat sapin. Bener. Ulian enggal-enggalan né mendaftar Sekduk Got Talent koné ada. Mumpung raga ngelah bakat tuh. Kalau bisa bakat sing ngaba bakat, itulah cuma. Gara-gara mémé masih ajak bapa. Kéné bu nasib dadi panak, panak pertama ajak didi gue. Mémé semeng-semeng bu makerah di paon. Ulian hari ané jani tuh, rejang renteng tuh. Uli semengé jam 5, jam 5 ngelemaha suba mamunyi bibih mémé. Neng nong neng, neng nong neng nong, neng nong neng, neng nong neng nong. Kéné kena bunyi tuh alarm rejang renteng. Mara tolih lagi bibih mémé mamunyi. Tuh sing ngelah gaé, misi ngangsal. Nyerendeng, jongklang, jongklang. Anu mémé, gitu. Nyerendeng, nong nang, nong neng, nak kéto yo nyerendeng, jongklang, jongklang. Bu kéto né, bu masalah ajak bapa. Bapa semengé yo seduk basang, bu kéto. Nundén mémé ngaé bé pindang. Nu masih ngalih bé lah rejang renteng. Mé, gaéna karé bé pindang, bapa bu seduk saja, gitu. Majalan yo ka paon. Ning nong neng, ning nong neng nong, buka malu pintu. Ning nong neng, ning nong neng nong, jemak pengorengan. Ning nong neng, ning nong neng nong, ejang pengorengan. Ning nong neng, ning nong neng nong, sebeak malu kok. Kalih ka paon. Mé, adi misi kéto bé lah rejang renteng. Pindang mémé puun kéto. Bener alih pailah kéné. Sing puun pindang kéto. Awak terang-terang lamun jumah melajah benjek buin di pura kéto arah. Kanti terlambat mai. Né saru antara terlambat ajak paling sik malu teka dini. Aduh, aduh. Apa né? Dagang kupon né, dagang. Bungut dagang kupon. Apa belanja, belanja? Apa né? Beli pendaftaran. Léklék belanja beli pendaftaran. Sekduk, sekduk. Got Talent, talent. Oh, Got Talent. Oh. Anjang malu nah. Sing dini kapan pendaftar? Anjang malu. Bukannya lu lihat negara. Anjang, sakit basangé. Iya. Ada nakal dagang kupon, kagak sakit basang, bener tuh. Belanja. Nah, ini aja. Dagang kupon beli, dagang. Kupon pendaftaran ini. Awak kan mendaftar, iya bener nih. Bongol apa kéngkén? Iya. Mendaftar kéné Sekduk Got Talent. Iya. Wakil lemah masa imbang. Bener, bener. Adi awak urusin. Awak kan mendaftar. Sing kan mendaftar. Awak ngelah bakat. Bakat dia. Kalau bakat jam yo masih. Bisa ngabon no. Apa namanya? Kalau suba melekat dalam diri ada. Dadi pesulap. Oh, kalau barang nih. Pesulap nawang pesulap. Apa tuh? Ih, pesulap sing nawang. Bener nih, ané di TV sekarang. Kamu apa artinya? Pemuda suasana gelap. Bo awak gelap, kulit gelap, né ada baju putih. Di gelap-gelap wong tepukin awak. Ulin tuni bakal biu mana lian sing gelap lah. Dadi, ini coba keren. Bener. Mendaftar, dan jadi. Paling sing malu awak teko kota dunia. Bos Suwun. Adi bos Suwun. Ini pendaftaran ini jangan ini. Bener nih. Awak nih ngalih di pamflet loh. Oh. Ané gedé magrug tuh, Sam. Baliho ada tuh. Aku lengah baliho cari pamflet orang. Aduh, sing mak sandal. Ya, ya, cai. Ini ngalih di pamflet. Oh. Pendaftaran dibuka hari ini. Enggak ada awak main lengah. Isi. Lamun ibi pendaftaran hari ibi nak gaé bener nah. Saya lengkap, Ci, macet. Coba. Pendaftaran dibuka hari kebar buung. Kéngkén mai? Majalan lemah. Masa mau kebar? Liwat né hélm. Udah majalan ngaba hélm. Iya, sing nawang peraturan terbaru né. Nang éngkén duit ganti kolor. Saru cai kéto mau, cai. Ada yang cai, cai. Enggak, nak biasa muani tepuk loh. Ya, orang, saya nawang cewek single anak kudir kulantir. Apa tuh? Berdua mana peteng dirjen. Cai, nyai single anak kudir kulantir. Cewek. Awak cowok single anak kudir kulantir. Apa tuh? Dija nginep ditu kenjir. Wah. Apa ada kenjir? Batis lengeh. Masa pulas kenjir. Kan kéné nak duduk kenjir. Oh, nah, kéné dan bodoh né ulu-ulu tahun pendaftaran kan. Nah, masa sih, Bang, awak? Karena Maret teka. Ah, Maret teka. Kan sebenarnya mau menutup. Mau menutup. Ah, mau menutup sebenarnya pendaftarannya. Mau menutup, mau menutup. Tapi karena ci bedini pedalem beli negara jo. Oh, benar. Ah, nah, ci maan nomor undi. Ah, nomor undi 1. Wih, lengeh. Awak sing duri main nomor 1, mah. Ci ngapa sih? Nomor sing pocol awak ngaba bakat tuh. Pang lu apa? Oh, ngaba bakat, eh. Oh, bo. Ini ada awak di, ada penitipan, ada? Ada, ada. Di itu, di Jimbaran ada. Wih, lengeh. Dini dia awak jalan sing nawang. Nah. Bukan tuni nganggo Google Map. Oh, begitu. Bukan itu paling apa awak? Oh, ada nih saya contoh Google Map. Sing maru buka Google Maaf gitu.